Mettre. Wszechstronny francuski czasownik, czyli położyć, kłaść, który ma wielorakie zastosowanie, bo na przykład można włożyć, dosypać, dodać coś do czegoś, na przykład w zastosowaniach kulinarnych. Mettre du sel, du poivre. Dodać w znaczeniu przyprawić solą i pieprzem. Mettre du sel. A ponieważ mówimy o w zasadzie odmierzalnych na oko ilościach, z grubsza nieokreślonych użyjemy rodzajnika cząstkowego Du, de le, de l'apostrophe. Elle met du sel, du poivre et de la vinaigrette dans sa salade. Ona dorzuca sól, pieprz i sos vinaigrette do swojej sałatki. Mettre du sucre dans le café. Wsypywać cukier do kawy. Marie met du sucre dans son café. Maria dodaje cukier do kawy. Marie ne met pas de sucre. Ale w formie przeczącej pojawi się de. Maria nie dodaje cukru do kawy. Mettre de l'ail dans la salade. Dodać odrobinę czosnku do sałatki. Oczywiście to kwestia upodobań, ale dla mnie osobiście pychotka. Mettez-vous de l'ail dans la salade. Dorzućcie czosnek do sałatki. Mettre un plat sur la table. Postawić półmisek na stole. Le serveur met les plats sur la table. Kelner kładzie dania na stole. Mettre du beurre dans les épinards. Dorzucić masło do szpinaku, czyli w znaczeniu przenośnym dorabiać sobie na boku. Elle a pris ce travail supplémentaire. Ainsi, elle met du beurre dans les épinards. Ona wzięła tę dodatkową pracę, ona dorabia sobie tak po godzinach. Mettre de l'huile sur le feu. Dolać oliwy do ognia w znaczeniu przenośnym, podsycać, pogarszać daną sytuację. Arrête tout de suite. Tu ne fais que mettre de l'huile sur le feu. Przestań natychmiast, tylko dolewasz oliwy do ognia. Mettre ses chaussures, ses gants, son chapeau. Nałożyć buty, rękawiczki, kapelusz. Czyli inne zastosowanie czasownika mettre z częściami garderoby w znaczeniu ubierać na siebie, wkładać buty, rękawiczki, kapelusz. Elle met ses chaussures, sa veste et sort de la maison. Ona nakłada buty, kurtkę i wychodzi z domu. Mettre une idée en tête. Wbić komuś coś do głowy. Quand elle se met une idée en tête, elle va jusqu'au bout. Kiedy ona wbije sobie coś do głowy, doprowadza to do końca. Mettre au monde. Wydać na świat, urodzić. Quelques mois plus tard, elle met au monde un beau bébé. Kilka miesięcy później ona rodzi dorodne dziecko. Quand ta mère t'a mis au monde, l'infirmière t'a enveloppé et mis dans mes bras. Po twoich narodzinach położna owinęła cię kocykiem i podała mi cię. Mettre quelqu'un au lit. Położyć kogoś do łóżka. Je me mets au lit à 22 heures. Kładę się spać o 22 wieczorem. Je mets ma fille au lit maintenant. Właśnie kładę spać moją córkę. Mettre quelque chose à sa place. Położyć coś na swoim miejscu. Il suffit de mettre les choses à leur place. Wystarczy odłożyć rzeczy na ich miejsce. L'art de mettre les choses à leur place. Czyli tytuł książki Sztuka odkładania rzeczy na swoje miejsce. Se mettre à la place de quelqu'un. Postawić się w czyimś, na czyimś miejscu. Essaye juste de te mettre à sa place une seconde. Spróbuj tylko postawić się na jej miejscu. Mettre de côté. Odłożyć na bok, także w znaczeniu przenośnym. Mets de côté ta fierté blessée. Odłóż na bok twoją urażoną dumę. Mettre de l'argent de côté. Ale można też bardziej specyficznie odkładać na bok pieniądze, czyli robić oszczędności. Qui met de l'argent de côté et combien? Kto oszczędza pieniądze i ile? Vous sautez mettre de l'argent de côté et vous constituez une épargne. Chcecie odłożyć pieniądze i zbudować swoje oszczędności. Les Français mettent de l'argent de côté chaque mois. Francuzi odkładają co miesiąc pieniądze. 50% de Français mettent chaque mois de l'argent de côté. 50% Francuzów odkłada pieniądze co miesiąc. Mettre une lettre à la poste. Wysłać list na poczcie. Mettre quelqu'un à la porte. Wyrzucić kogoś na bruk. Mettre le nez dans les livres. Wsadzić nos w książki. Mettre. W znaczeniu potrzebować na coś tyle a tyle czasu. La Terre met un an à tourner autour du Soleil.
Ziemia robi obrót dookoła Słońca w ciągu jednego roku. Ce train met 4 heures de Paris à Lyon. Ten pociąg potrzebuje 4 godziny na przebycie trasy z Paryża do Lyonu, Se mettre à. czyli zabrać się za coś. Se mettre au travail. Zabrać się do pracy. Je me mets au travail. Siadam do pracy. Se mettre à pleurer. Zacząć płakać, rozpłakać się. Tout d'un coup, elle s'est mise à pleurer. Nagle ona zaczęła płakać. Se mettre en route. Ruszyć w drogę. On se met en route. Właśnie wyjeżdżamy. Se mettre au régime. Zacząć stosować dietę. Demain, je me mets au régime et j'arrête les sucreries. Od jutra przechodzę na dietę i przestaję jeść słodycze. Se mettre à table. Usiąść do stołu. Un bon apéro et on se met à table. Wypijemy coś i siadamy do stołu. À bientôt. Do zobaczenia.